Anak-anak siap-siap. Anak-anak siap-siap. Laos sadia hita pomparan ni ompunta na gabe na ro hian parserahan. Jadi ale pargondangon, sian pomparan ni ompunta Raja Margiri Sibua, i do tandana hita na marhahamaranggi, i do tandana hita na sada. Molo tung au pe nangkin amang na mangido gondang mulamula songon tu gondang liatliat. Dos ma rohanta, hupasahat hami ma tu hamu pomparan ni ompunta Raja Margiri Sibua. Di na mangido gondang hasahatan i, baen damang ma na uli na denggan i. Mauliate ma di hita na marhahamaranggi pomparan ni ompunta Raja Sitorus. Tarlumobi ma di pesta ulang tahun ni Parsadaan Raja Sitorus dohot boruna parsibona se-Jabodetabek taon 25 on. Didosi rohanta di hita na marhahamaranggi, di pangidoanta ma tutu tu Tuhanta pardenggan basa i, nang tu angka partingkian na mangihut, tong ma sisada urdot hita, sisada tortor hita di parulaonta di siganup ari. Nang pe songon i di hamu pargonsi nami, tangkas nunga mangaliat hami na patuduhon, asa liat gabe liat horas ma tu sude pinompar ni Raja Sitorus na gabe i. Asa dohonon ma songon pandohan ni natuatua, asa ni tahu ma inna tio, binahen ma tu paruhatan, baen damang ma gondang sitiotio, laos hadomu damang ma.